Nyob zoo os, hnub no ces tuaj noj nab vam na. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus nrog niam laus wb tuaj noj nab vam ua ke na, los nrog wb noj ua ke na. No na, qab heev los niam laus? Los yuav quav qhib tshiab los? Ntxim qab tshaj plaws na. Lawv muab rau sib xyaw los? Xaiv tau pom. Saib ntawm no na, ntxim qab tshaj plaws li na, muaj ntau tsav ntau yam. Cov no yog noob taum laj yom? Toov laj tsis yog taum laj. Kuv tias yog noob taum laj. Noob toov laj, noob toov laj na. Ho tom no xyov yog dab tsi, tsaus ntuj nti ntsuab ntsuab xwb. Ntxim qab kawg na, nab vam na. Lub hab no lawv yuav quav qhib tshiab tshiab os. Peb noj ua ke na. Tab tom los tab tom ua na. Koj noj cov twg cov twg? Ho kuv mas kuv haj xis cov no. Xis cov koj. Cov koj mas thiaj lawv thiaj tseem qe qav pob, lawv tias qe qav qe qav twb tsis qe qav. Ub, yog lawv tseem rau tau ib tug yoov hauv thiab sub. Kuv tsis noj cov pob kws ntawm koj, cov koj pob kws thiab. Kuv tsis noj cov koj, kuv tsis noj pob kws ho kuv, cov tom no yog dab tsi os? Taub los? Kuv tsis noj taub thiab. Kuv noj cov no thiab cov no thiab cov no. Ua ntxim qab tshaj na. Thaum peb tseem me ces peb nyiam ua tais kas poom, ces ua no nyiam de nplooj coj los yuav khoom los. Es ua no kuv li mas tsis rau vam no ntau heev, tab sis tab tom qab hwb pom. Rau nab vam, rau nab kob rau ces tab tom yom. Twb tias noj nab vam tab sis mas tsis pub rau kom vam ntau ntau thiab na. Tsis muaj rooj los? Tshuav ib tais, ua los. Los puv dhau as. Npau au tua ni kab tua ni. Saib lawm tab tom ua saib tais koj ho. Puv zog, puv zog yog. Tab sis qab qab lawm. Tau kiag na, ntawm no yog kuv tais nab vam na. Los peb noj ua ke seb qab npaum li cas na. Los peb noj ua ke na, noj nab vam na. Hnub no tuaj taj laj tuaj yuav zaub noj thiab ces tuaj noj nab vam na, twb yuav tsaus ntuj os. Nab vam noj tsw tsw tus ntxhiab dib pag rau qab yom. Qhov qab ces yog qab tus ntxhiab dib pag. Kuv noj nab vam kuv nyiam hauv kua. Cov nej hu tias qos twg ha na, peb hu qos xab. Peb hu qos xab. Lawv hu qos twg ha, tab sis yav ntawd peb hu qos xab. Cov cas lawv hu qos xab thiab. Tsis paub qhov ko. Thaum ub lawv tias qos xab qos xab no kuv tsis paub li, yog cov ntawd na. Tom qab no nyab lawv yuav coj los, lawv pheej zoo yam los muab cog nqaij noj thiab puas yog? Coj tias thaum ub nyab lawv muab cog nqaij noj ib zaug, lawv tias qos xab mas thiaj paub. Kuv ab tuaj xwb. Qhov no muaj qhov nplaum nplaum. Muab cog nqaij noj, yog nplaum nplaum los yog tias nws tsis nplaum ces nws cia ua tej thooj ntawd ces mus tsis qab. Yog nplaum nplaum ho kuv tsis nyiam thiab. Rau tom qab coj pem tod phua. Tshuav phua na. Lawv noj no, lawv noj tshuav phua, noj tshuav phua. Tshuav phua na. Phua tas. Noj nab vam ces kuv nyiam hau phua ces phua tag. Tshuav cov phua ib yam no xwb na. Ces coj peb mus ncig taj laj zaub thiab taj laj khaub ncaws. Yuav pais yuav zaub noj hmo thiab mus yos saib puas muaj ris hnav. Ces peb pais ua ke na. No ces los rau saum taj laj muag khaub ncaws na. Ho peb mus saib taj laj khaub ncaws ua ke, qhov no yog taj laj tsib thauj ob. Hnub ib koj hais tias ib co khaub ncaws me tub zoo nkauj nyob qhov twg no? Nyob nrad los? Ib pliag wb mus saib. Mus saib yuav ib ce rau kuv tus tub. Lub hab ne kuv pheej yuav cov niag ris kuv hnav hnav ntawd nyob qhov twg ne? Nkauj kawg yom. Los txog qhov no ntsiag to wb cav hais lus ntxhi. Nyom pom koj yog cov lov kom. Yawg, koj cov tsho koj nyiam nyiam nqos muaj ntau suab. Saib mas. Ub, zoo yam lub tsho pem cav zoo nkauj zoo. Lub daj zoo nkauj yom. Lub ko. Seb neb pom tus twg zoo nkauj neb qhia thiab yog li na. Koj. Phim kawg. Cov ris koj zoo nkauj hos. Ab, kuv hais ces niag hnav nrog tiab puag saum ko xwb. Tsis, cia yam na. 25 phav. Ntxim hlub phim li tam sim no koj nyab niag ntxhais na. Lawv yog hu ntsis nas ne yom. Wb lam saib wb twb tsis muaj me ntxhais, me ntxhais. Wb muaj me tub xwb. Ntuj, ces koj yog khaub ncaws tsis nkauj. Nej tso mas no cov zoo nkauj kawg ne yom, nws ntxawm Pheej yom. Nyob lub daj daj ntag. Koj xov tooj no twb tim tab laj muaj nev thiab los? Ua los. Zoo nkauj tshaj plaws li. Txias dai qhov kuv qe zog es kuv hnav tsis tau cov khaub ncaws ntev ntev puag saum no. Leej twg siab ib mev 60 70 mas hnav tab tom zoo nkauj cov khaub ncaws saum no. Ho siab ib mev 5 yam kuv xwb ces hnav ces puag hauv ko taw xwb. Nyiam kawg tab sis mas yus tsum tau saib yus tus kheej thiab. Ces ntawm no kuj ib yam thiab lawm niam hlob. Zoo nkauj tshaj yom. Saib hauv ko. Cov tim ko na, cov tim lub daj daj tim mus saib. Saib koj cov. Koj lub koj nyiam koj yuav no. Koj los, koj los, koj mas. Tsis muaj. Tus, cov ko xev xij dhau koj hnav ces tsis zoo. Zoo mas. Npawg dab tsi na? Zoo mas. Siv mas. Ab yam, kuv tau zaum zov koj. Los saib saib ris hauv no tsis muaj ces mus yos tom no na. No yog hab miaj hab khau. Koj puas nyiam tej niag saw nyiaj hauv ko? Kuv nyiam cov niag saw nyiaj ua hlaws ua tej lub hlaws tej lub pob tej lub pob no. Nyiam kawg hos. Tej lub no lawv muab kaw na. Ris Nyab Laj cas? Cov zoo cas koj hais? No, no ntawd. Nws muab kav saib kuv sab khau hais tias yog kuv yuav ntawd nws luaj. Saib qhov twg koj hais? Thiab no. No na. Tab laj 52 ces zoo li no xwb na. Yog tshuav thiab pem Hmoob nyob pem wb twb tsis tau pais pem yog. Lam muag. Tas no xwb los. No ces los pem hab khaub ncaws los rau cov hab no los muag khoom siv khoom noj khoom haus no na. Peb quaj txob lauj, tej me ntsev peb nuab lauj, luav dis me nus lauj, me ub me no, qhaub noos lauj na. Los rau qhov no lawv muag fawm noj lauj, qhaub piaj lauj, me tib toob puas yam. No hov ces nqes mus rau hauv tab laj lawv muag khoom noj na, zaub noj tej na. Ntses, qhov no qhov chaw lawv muag ntses. Yog muag no peb noj dab tsi os? Tag kis peb mam noj los lawm. Yog muaj ib txhia ntses daj daj no ne. Cov no tsis yog cov ntses muaj hmoo li los? Cov ntses lawv hu ntses muaj hmoo na. Tsis qab los? Hnyuv ntxwm. Lawv hu tias ntses muaj hmoo. Koj tias tsis qab los ntawm no? Los rau cov khaub ncaws me me zoo zoo nkauj tom no na. Los saib puas muaj ib ob ce rau kuv tus me tub. No, no, ces no loj. Ces koj tsis nkauj, tsis nkauj na. Saib cov no ntshe me nyuam ntxhais xwb yog. Cov koj tuav tuav koj ne. Cov koj loj nws los. No tej ces koj ncaws kom loj tsawv thiaj li khwv neeg loj mas. Nws twb phim na, koj cov daj yuav cev daj. Tiag ntag. ອຸຍ ບໍ່ແມ່ນຕິ ມື້ນັ້ນເຮົາມາຖາມຊຸດໜຶ່ງ 35 ບໍ່ແມ່ນຫວາ? ໂອ້ ຫວາ? ໂອ້. Ces koj cov zoo nkauj thiab os. Ub, ntau tuab tuab zoo kawg dhau. Ntau tuab tuab. Ntxim tsawb mas ntxim qab tshaj. Ces koj me nyuam yau dhau. Twb yog me nyuam yau los tseem tias me nyuam yau dhau thiab. Ces koj ne. Ua, ntsev daim niag rog ntawd kuv tseem xav tias tsam lub ris koj tsis haum ntsev daim no. Ua, lub niag tsho koj tsis zoo nkauj. Nyiam cev twg yuav cev ntawd. Kuv mas kuv nyiam cev sab pem no. Kuv tsis kav, lawv muag ib txwm ib txwm. Ha, puas muaj npaum me? Yog saib cov niag niam ntxawm Pheej. Ub, tuab xuv. Yuav ces koj ces nyob ntsuab koj thiaj zoo nkauj. Ces tsis muaj ib ce haus haus aib mov nkawd hnav ua ke ne. Cov no, kuv nyiam cov zoo yam li cov no. ອັນນີ້ຊຸດໜຶ່ງເທົ່າໃດເກາະ? Tej ces no ne. Tej ces no ne niam ntxawm Pheej, mej aiv tag npaum koj. Npeej dub hov npeej dub, nws nyaij nub neej npaum. Vim ces liab, es koj hmoov hnav ces liab no thiab. Tuav ces no tom ntej ho. ອັນນີ້ 7 ປີ. ອັນນັ້ນເບີຫຍັງເກາະ 25 ດູ ເອົາເບີ 25 ດູ. ແມ່ນຫວາ ອັນນີ້ເບີ 26. ກໍລູກນ້ອຍຫຼາຍໝັງວະ ກໍຕອນນີ້ກໍຊິໂຕກວ່າຊະ. Ces yuav ces liab no ces daim thiab mas nkawd thiaj li hnav khuaj, hmo no nkawd thiaj li pawj xov. Ces daj ko tsis zoo nkauj na, muaj ib ce no ne, no ne, muaj ib ce daj no tsis zoo nkauj cov koj na. Saib khaub ncaws tas ces, ub, qav qab, qav ib lus nees, ib lus 38 los cas. Ntawm no ib lus cas, 39. Ua, es hnub ib peb yuav nram Vias es ib lus 38 cas kuv yuav tau ib lus muaj peb noj qab xub yog. Na, los mus saib zaub noj yuav zaub noj na. Niam hlob, cov qav cov loj no koj hais cov me xwb, kuv hais cov loj. Ub, ntawm no na, qaib na, kuv hais cov koj mog. ເຮົາຊື້ຢູ່ວຽງເອ ຄືວ່າໂລ 38 xwb. Ub, yuav nram ib lus 38 thiab ho no pheej yig xwb. ອັນນີ້ໂຕພັນຫວາ. Ub, saib na, tsom nej saib na. Ntses nab yom, cov no yom, ntses hauj sam los ntses nab. Ntses qav, ntses kaus, roob ris. Ub, noj dab tsi no? Ub, cas qav kim luaj na los. Cas kuv yuav nram Vias pheej yig xwb os. Es muaj cov phav thiab los? Ces koj yuav cov phav no. Tsis muaj. Kuv tsis paub yog li ntawd. Tab tsis yog lawv muaj kim yog kuv tsis paub xwb. Pom tej kua txob mas tseem nco xab maim thaum ub es kuv niam peb ua kua txob muag, tej niag vaj lwm vaj kua txob de muag. Dab tsi kuj noj. Tej vaj lwm tej vaj kua txob. Ub, tej tsis tsawg no mas ntxim qab dhau li os. Tab tom siav pem los tseem ntsuab nrad los tseem ntsuab. Dab tsi os cov koj? Npaj npua teb os. Nag yas. No nqaij npua teb los? Cov no nqaij npua teb na. Nqaij npua teb cov koj ua doo los? Ntawm no yog nqaij npua teb qhuav, nqaij npua teb qhuav, nqaij npua teb nyoos. Tej no na, ntxim qab tiag tiag li na. No peb saib ua ke na. Niam hlob, yuav dib mus kaus ua zaub tshuaj peb noj. Ntxim lwm suav ntxim qab tiag. Ntxim qab tshaj plaws li na. Ib pob txwj los li cas no? Ib pob 2000 na txwj los. txuj lom no, yog hu txuj lom los txuj lom. Pais na, qos na, qos liab, qos tsw ha, qos xab na, qos tsw ha, taub, qos liab, qos tsw ha dua thiab, taub dua thiab. Ub, taj laj 52 mas muaj txhij muaj txhua li, taj laj 52 na. Ntxim qab tiag li os. Saib no. Niam laus, cov txiv no txiv dab tsi na? Lub yam li txiv paj yom. No. Yuav dib na, yuav dib pem kaus. Lub cas no? Lub. Dib no ces koj yuav pais txog ces koj muab kaus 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 rau nab tas tso hauv tub yees kom txias txias ua zaub tsuag noj qab kawg na. Thaum ub kuv kuj tsis xis thiab tab sis mas kuv los no ces lawv noj noj ces kuv cia li xis li na. Niam hlob, lub cov Yuav tau ib lus dib ib lus 4,000 na. Tib neeg tuaj taj laj zom zaws li os. Li ntawd los laiv, muab ho cia ua kom ib iab tso yom. Cas ntxim qab thiab yom. Yog cov no nrhiav nyuaj ho. Cov no nrhiav noj nyuaj, cov no ub txiv pos iab. Txiv pos iab ntxim qab tiag. Txiv pos iab. Thaum kuv tseem nrog kuv niam lawv nyob mas peb ua teb lws, teb kua txob mas muaj cov txiv pos iab no kuv niam. Cov no yus khaws noob es yus tseb tuaj yom. Yus khaws, kuv niam khaws noob mas kuv niam muab tseb tseb xyaw mas. Ntau me ntsis mas. Ntau me ntsis mas. Iab dhau los. Yuav tau dib, yuav tau lws iab tas nyias pais yuav lwm yam na. Muaj txhij muaj txhua li os, taj laj 52 no. Tam no kuv mob mob ko taw heev na, ncig ntev ntev los mob ko taw kawg li os. No yog lub xib na. Cov no qab kawg os, cov xaij klom na. Cov hot dog no qab kawg na. Hot dog thiab, ob cov no puas naj nyiaj hot dog tag nrho. Au, tsis pais na. Pais koj yuav tsis yuav. Tag kis peb noj qaib puas yog? Tag kis peb noj qaib ces yuav dab tsi? Tob mov xyaw qaib ces yuav dib yuav txiv pos lws pais tuav qaub no. Yuav qhov twg yuav? Tsom nej saib li no xwb na. Kuv ceev laj tsom ib yam ib zus ib yam ib zus li ces tsom tsuag tsuag no na. Yuav txiv tob mov. Cov no yog lws, lws ntev, cov lws ntev no nkauj kawg yom. Thaum ub peb ua teb lws mas niam laus Dej Ntxhee wb de lws muag wb twb tsis xav pav peb lub no ke. Ib yam peb lub no 2000 kij os. Peb lub no 2000 kij ces loj loj ces twb tsis xav pav peb lub no, pav ob lub no. Tau na, yuav tau txiv tob mov nyias pais na. Pais yuav txiv lws liab pais tuav kua txob noj na, txiv lws suav, txiv lws suav me. Ub, yuav txiv lws suav no tsis zoo nkauj es. Ib khij 2000, kim kawg thiab yom. เอาถุงยางมาใส่ดู No yog kua txob, kua txob loj. Cov niag kua txob loj no cas tsis ntsim na yom. Koj muab, niam hlob, cov no koj muab ci tuav xyaw kua txob es tuav xyaw lws thiab qab kawg. Tuav xyaw lws tuav xyaw kua txob. Nws twb yog kua txob tab sis muab tuav xyaw ntxiv cov kua txob me. Zaub mas ntau tiag tiag. Npua puas au? Taj laj 52 na, leej twg tsis tau tuaj ncig ces kav tsij tuaj ncig na, muaj txhij muaj txhua li na. Wb muab tsheb pov pem xwb os. Pais na. Tawm pais na. Yawm, tsis yog koj tsis nco qab koj lub tsheb los? Pais na, ces wb pais tsev na. Pais txog tsev peb mam li mus saib kiag seb peb yuav mus ua zaub noj li cas na. Hmoov txhob koj phov phov. Los txog tsev lawm na, los txog tsev ces los ua zaub noj na. Los yog nqaij npua teb na. Ces ua koj yom. Tej daim loj ces muab txhoov kom me zog. Nqaij npua teb na, muab coj los ua xyaw txiv lws iab yom. Xyaw yam txiv lws iab na. Tab sis xyaw ntau ces tsam ib iab ces xyaw noj tsis tau ces xyaw me me xwb na, ces thiaj yuav me me xwb. Nqaij npua teb na. Kuv haj tsis tau noj, kuv xav tias lawv muab doos a. No yog peb lub rooj ua zaub mov noj tshiab. No yog peb lub rooj ua zaub mov noj tshiab na. Peb nyuam qhuav ua tau tshiab tshiab na. Tsis yog lub qub nej pom txhua txhua zaus na. Cov no, cov nkaus tej daim ko nkaus twb siav siav yom. Qhov no 25 zoo yuav dhau pob. Noj npua teb ib lus 50 xwb los? Kuv tsis xav noj npua teb, yog npua nyiag ib lus 50 phav thiab. Ub, ces xav noj npua teb, tsis yog npua teb koj yog. Npua teb ho. Lawv lub nim no lawv mus tua tau npua teb qhov twg? Koj tsis pom cov tawv npua teb ntawd lub nciab ntawd los? Tab sis mas lawv tseem mus tua tau npua teb qhov twg nim no na? Lawv yuav puag pem tej toj siab tuaj. Yog ib lus kom 50 ces xav noj npua teb tsis xav noj npua nyiag. Tab sis npua teb nws muaj tas li koj noj thiab. Cov no lawv muab pleev tsuaj laus, lawv muab pleev qua txob qhuav thiab tauj dub, ntsev peeb nua lauj, lawv pleev txhij pleev txhua lawm qab qab. Tab sis koj me yuav koj noj na. Laib ntau kawg yom, npog tas kuv koj yuav koj niam tias txaus noj los, kuv tias kuv xav tias puas txaus noj ne. Rau dab tsi dab tsi os? Rau kiag ua txob nyoos ntxiv rau. Cov no tsis tau noj dua. Tau hab hab. Thiaj tias noj nqaij npua nyiag xwb yuav nqaij npua teb noj. Tab sis nws qab qab os. Saib peb ua nqaij npua teb noj na. Nej mus yos hav zoov nej mus cav tau npua teb coj noj mas ntshe. Ntshe peb cia li, ntshe niam laus wb, niam laus yog lam lawv mus yos hav zoov lam tuaj tau ntshe wb cia li. Sab qab tshaj plaws li na. Qhov no yog lauj kaub kua dis, kuv tus tub lauj kaub kua dis na. Ntawm no yog lauj kaub npua teb. Ntxim qab tshaj plaws, cov npua teb mas daj rhuv no. Zoo, niam hlob yom, zoo tau ib daim coj los ci noj na yom, tsis zoo noj yom. Ntxim qab li tiag. Lawv txawj ua lawv thiaj ua zoo no xwb, yog yus ua yus ua thaj tej daim ntxim qab no thiab. Ntxim qab tiag. Kuv twb tshaib plab. Tshwb qab yom. Niag pab ntej. Ua ntsev tias niag. Txhob kov. Los nub ye, dab tsi lub kws. Kuv ev lub kws peb noj mov, lub kws txob txob, kuv muab lub kws khoov los ze ze tais zaub, kuv tias kom lub kws hnia. Lub kws hnia zaub. Quaj quaj li ncav ncav. Muab hnia li koj muab hnia ice cream. Ib no kom tshwb tshwb qab. Nej paub tias zoo sij hawm tshaj plaws mas yus thiaj mus ntsib lawv muag nqaij npua teb ho. Tsis lam laiv noj nqaij npua teb yooj yim thiab ho. Tam no lawv haj muag cov nyoos no yav pem peb lawv twb tsis muaj muag li os, lawv tsis muag, yog noj ces yav, phov yog yav ntawd dab tsi, yuav luag txog dhau Luam Nab Thas los ntawd na yom, Vaj Vias yom. Vias Phu Qha yom, tsis Vaj Vias, Vaj Vias nyob pem no xwb. Vias Phu Qha, Vias Phu Qha ntawd mas lawv thiaj muaj muag, tab sis muaj cov lawv qha na. ntau na, rau nej rau na. Ua kua me, kua me sis mas yuav luag tau ib tag thiab no. Ua tau kua no ces ib pliag ces muab diav li iab coj xyaw ces kom iab tsis tsawv ces qab heev li na. Ces los ua dib iab toj na. Txiv lws iab yom, tsis yog dib iab yom, kuv nco tias yog dib iab. Txiv lws iab na. Cov ib mas iab to to sab plaws. Tej daig cov laus mas thiaj, cov laus mas thiaj noj tau tiag yom. Kuv mas yog kuv ces kuv xaiv nqaij noj thiab kuv hau kua ces iab iab ces lam hau me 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 thiab xaiv nqaij noj. Niam laj khwb tias yawm nrog laj khwb nyob, yawm noj noj cov niag hmab txiv, phuab las ntsuab cov qus iab iab no yom. Es niam laj khwb ces nrog yawm xis niam khwb niag hmoo yuav kib. Hais cov niag txiv, cov niag hmab dib iab, hmab txiv phuab las na. Phuab las niam iab thiab. Iab muaj cov nyoos cov qus iab, iab tshaj hmab dib iab. Cov laus mas xyov cas xis luaj, cov mus hais cov laus tab yus no xwb yus pib nkaus yus twb tib nqhis iab. Muab txhoov rau dej ces haj yam iab ces peb tshuav nyiam noj iab ces peb thiaj tsis rau dej. Yog kawg los hais ntawd yom. Tej iab iab no yog tias koj txhoov, koj txhoov koj rau dej, txhoov koj rau dej ces nws cia li iab. Ib yam nws txhav no nws hlob los hais na. Lawv tias zaub thiab kuj ib yam, yog koj muab ua tag koj muab coj mus tsaug ces zaub txhav lawm, zaub tsis qab lawm thiab. Thaum peb tseem me nyuam yaus nyob pem tej toj siab no yom, kuv niam lawv ua zaub ces tej muag dej tej ntsis taub los ces tsis muaj kas tsaug li peb nyob tej no lawm. Tiam sis peb yeej tsis muaj qhov qia neeg na yom, rau qhov nws nyob siab siab xyaw pob kws nce pob kws na yom. Ces dej los ces yeej tshem tsuag, cov los yeej tshem tsuag ces so me ntsis me ntsis plawm plawm. Es nkaus kaj siab rauv taws, rauv taws pub pem, rauv taws pub pem lub tsev teb ncho pa lug pub pem plawv teb. Hau ntsis taub. Lub yam li hab ncau nyuaj siab yom. Kuv tus kab moog thiab ntsev dam nkawd ces txawm yog tus ev ev ntsev dam ntag. Es peb, es niam hlob txhob hais tias yog tias peb zoo ntawd ces peb tseem tab tom dob dob nplej tej ntuj los nag xuj xuav. Koob Moov yeej ev ntsev dam. Aib Moov ev ntsev dam ces yoov tom tom na. Yoov qaib tom tom na puas yog aib? Ces kab tias kuv tus kab moog thiab ntsev dam nkawd ces twb tsis muaj mob li. Tej ho, koj saib seb niag txiv pob tsuas yog me nyuam ces noj tsis nyob yam pab no thab muaj mob li tiag lauj. Es pab no es cov niag me nyuam zoo li kab moog los cov thiab ntsev dam los cov no cov niag me nyuam ho ces Thiab ib qho yeej hais ncaj qha tias yus yeej hlub dhau. Me nyuam no yog koj sim ntsia tej lawv niam lawv txiv hab sua quav ntsej me nyuam nyob me nyuam. Laib ntau thiab os. Ntau kawg yom. Ob peb lub tab sis laib ntau kawg. No ces txaus peb noj na, peb plaub leeg na. Peb plaub leeg ces yeej txaus peb noj li os, peb xyov cas peb lam coob peb noj me xwb. Lam coob peb noj me xwb na. Qab mus, ntxim qab tiag tiag. Qab tshaj plaws no ces muab khwb cia ces ib pliag ces tau na. Khwb cia no ces kuv coj nej peb mus pub qaib, ib pliag peb mam li los saib seb siav li cas na. Rov qab qhib saib ib lwm thiab rau. Tso tua. Ob peb hnub no twb tau ob peb zaj me nyuam tab sis mas cov me nyuam ces dej los ces dej muab nyab tuaj txaj ces tau ob zaj me muab kaw puag pem na, thiaj coj nej peb mus saib. Muaj ib tug tab tom rov qab nce rov qab mas tag qe. Tus poj tag kis kuv yuav muab tua noj ces yog tus hauv no puas yog? Tus dub nrog tus lau nws koj. Tus koj tsis txim txiaj. Poj tib tug lau kav xwb. Zoo tshaj os, lub vaj no kuv xov zoo tshaj lawm. Xov puag nram ces kaum tsev no xwb. Taub noj tsis tag. Lub caij no lub tsev hli cas tseem muaj txiv txhais thiab na. Lub tsev hli cas tseem muaj hmoob ncw mus no. Xam lab du. Lub caij no leej twg tsis muaj lawm. Peb lab du ces nws txi tag nrho, nws txi tag nrho ces nws twb rov qab tawg paj kiag txi dua. Ces phaum thib ob ces nws txi ces txi tag nrho, nws txi kiag ces nws poob tag ces tshuav lub puav lub puav ces nws rov qab tawg paj ces nws rov qab txi phaum no phaum thib peb. Lub loj poob yog. Lub caij no tsis muaj twg muaj li, tshuav peb thiaj muaj tsob no ncw tshaj plaws, ncw tseem ncw tshaj lub caij kws txiv txhais txi thiab. Ncw tshaj plaws lawm, nej sim saib seb, txi qes qes xwb. Xyoo no twb yog tsis txi ncw heev os. Koj paub tias txhua xyoo txi ncw mas ntawm nws tej ceg ntawd xwb mas xam maj txi huv si a. Tej ceg ntawm tus pas khaum ntawd, tej ceg ncau li ntawd xwb cia li txi, cia li hlav tus niag qia, cia hlav tus qia ib yam no tuaj. Cia hlav tus qia ib yam no tuaj ntawd ces cia li txi li na. Xyoo no mas twb yog txi tsis tshua ncw heev na, tab sis mas yeej ncw tshaj plaws thiab. Thiab ob hnub ntawd yeej cua hlob hlob ces cua muab nplawm poob tag, poob tag ib txhia lawm, ces thiaj li tshuav li no xwb na. Ntau tshaj yom. Muab kam cov hauv no ces muab kam ua pog lug. Muaj ib tsob sab tod, tsob tod yog tsob. Peb tsev ntawm no ces hnyav hnyav, tsev no cia li poob kiag no los. Muaj tsob tom no hab, tab sis tsob tom no nws txi ib phaum xwb, tsob no thiaj txi peb phaum nkaus tsob no. Tas ces peb mus pub kuv cov me qaib puag pem, pub cov no tas ces peb pais na. No na, no yog kuv pab me nyuam qaib na, pab me nyuam qaib uas ob tug poj qaib nyuam qhuav daug na yom, nyuam qhuav daug ces yuav tau muab cais, yog tsis cais ces ntawm peb no ces yog ntuj los nag me ntsis ces dej pheej los nyab ntawm lub cooj qaib ntawd ces me nyuam qaib ua luam dej tsis tau tau, me nyuam qaib ya tsis tau mus nyob qhov siab ces me nyuam qaib tuag tag li na. Ces tau muab cais, twb ob phaum ua ntej kuv tsis cais ces nws twb pais kaw lawm tas li na. Ces phaum no ces kuv thiaj li muab cais na. Coob kawg, 10 tawm tus thiab os. 10 tawm tus thiab na, no ces pub a has xwb. Cov me no ces pub a has xwb. Nws cov txawj txawj noj yom. Qaib ntse tshaj qaib. Pub no rau ces nws tshaib ces nws yeej txawj noj kawg li. Peb pheej tsis muaj npua coj los noj qub zaub qub mov li ces kuv xav xav kuv thiaj tias kuv yug ob tug me nyuam qaib coj los pub cov niag txo zaub txo mov thiaj tau muab nchuav rau me nyuam qaib noj. Ces qaib cia li yug thaum thawj ces yug ob tug ob tug poj na, ib tug poj thiab ib tug laus laus ces ib tug poj thiab ib tug laus loj, ho ob tug ces ib tug poj thiab ib tug laus ces me me xwb na. Ces plaub tug xwb tab sis mas yug yug ces tau ib lub hlis ntau, yuav muaj ob lub hlis no xwb ces twb tau coob coob heev li na. No na, pub qaib tas ces kuv yuav coj nej peb mus rov qab mus saib kuv lauj kaub zaub na. Ces me qaib noj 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 me qaib li no xwb na. Rov qab los saib kuv lauj kaub zaub na. Ua npau npau lawm, siav lawm. Rau xwb do rau ces tau lawm. Ub, tsw qab puv vaj puv tsev tas li os, tsw qab tau tshaib plab dhau li os. Muab nej saib ze, ntxim qab dhau yog. Twb tsis yog ntxim qab xwb ho, qab tshaj plaws tawv npua teb daj rhuv xwb. Coj paj lug. Ntxim qab tiag. Muab roj tau ntxim qab tiag. No ces rau noj xwb na. Kaus dib rau noj xwb na. Ntxim qab tshaj plaws li na, cov no yog dib paj na, tsis yog, dib ntsuab yom. Dib ntsuab liab plaws. Liab plaws. Cov no lub caij no tab tom muaj muaj, cov no cov lawv ua teb nplig thiab ces tab tom muaj muaj na. Tes pub saum tej teb yom, pab tau peb pham no yom. Cov loj, cov loj loj tsis muaj lub ntxim liab na kuv thiaj tsis yuav. Ua li cas? Tau no thiaj xab ab. Tseem tsis tshuav tau siav heev na yom. Koob hmoov mas hais txog dib kaus es ua kua zaub tsuag ko mas koob hmoov mas xis tshaj plaws. Mas tsis, cov dib kaus ko thiab taub tsuag no koob hmoov mas xis tshaj plaws. Koj paub tias thaum nws loj zog luj kaw mus ntawd na yom. Thaum koob hmoov loj zog luj kaw ntawd koj mus nyiam noj taub, qhov yus nyiam yuav taub yoj hau tshuaj ntawd yom, es koj muab taub coj los mos kom mos mos ntawd do xyaw mov rau noj mas qab rog. Mas xis noj mas nyiam noj tshaj plaws. Lub dib no, dib mas kuv twb muab ntxuav tas os. Cov dib los laus ces nws yeej zoo no. Tsaus ntuj, wb mus tab laj los ces los ua hmo tiav ces tam no twb yog, tam sim no tsaus ntuj lig lig thiab ces twb yog xya moos os. 7 moos yeej lig ho. Ua cas kuv pom lawv tso tej daim duab hauv Fev na yom, es tej lub tsev teb ncho pa ho muaj es quav ntsuas txhawv zom zaws tej tuaj na, tej teb chaws nyob qhov twg ne? Pa khib nyiab. Nrhiav lub neej li ntawd nyuaj. Yog yuav kom yus mus yuav kiag tus txiv nyob ntawd yus kuj tsis kam li. Yog kom yus yuav kiag tus txiv nyob ntawd yus ua neej nyob pem ntawd yus ho tsis kam li, tab sis mas xav mus pom. Kam yuav yus tus txiv xwb, yus tus txiv yuav mus xwb. Yus, ib yam li yus pais lam hlwb. Cas yus tsis muaj txheeb ze nyob tej qho zoo ntawd tiag. Muaj, yav puag Xam Nws tej muaj ntau. Nyaj muaj, yav pem Phav La Vej muaj, pem Moos Cab Phav La Vej pem na muaj. Tab sis pem tej pem yus tsis muaj txheeb ze thiab ne. Peb mus saib cov dib kom ib yam li zog ntxim qab npaum twg. Wb puas muaj nab tas na? Nab tas, nab tas muaj pom. Ntxim qab tshaj plaws na. Dib liab plawv, dib daj plawv, dib ntsuab liab plawv. Cov no muab coj mus nchuav rau ntawm tej av tej ntshe tuaj yom. Tej teb chaws no nws cog tau dib tau noj. Rau nab tas rau na. Nab tas rau ces rau dej rau. Peb nyiam noj no, nej sim coj pais ua noj nej puas xis. Rau no yom, ntau zog. Tab tom txhob me ais ntxiv. Niam ntxawm Pheej niam Lab Teeb lawv tias dib na yom, koj muab kaus no tso xab khov mas noj kawm niaj kawm xyoo no yog. Tab sis mas ntshai tsam nws khov khov. Es tus twg yuav noj ntawd ces mam li muab thau coj los tso ib pliag ces nab kob twb yaj tag ne. Tshuav qab zib los lav mas. Qab heev na, leej twg tsis tau noj dua kuj coj mus sim ua noj. Peb nyiam noj no ua zaub tsuag na ces rau mov noj xwb os. Tau kiag na, no ces yog tais dib, tais dib puag ta kuv kaus kaus na, mov na, mov los ua sov tib so xwb thiab. Los rau tais nqaij npua teb ntawm no na. Nqaij npua teb, ub, ntxim qab tiag li os. Ntxim qab tshaj plaws na, tej daim tawv npua teb daj rwb rhuv no na. Ntxim qab tiag li os, nrog peb noj ua ke na. Leej twg tsis tau noj los kuj mus sim ua noj na, qab heev na. Nqaij npua teb xyaw txiv lws iab na yom. Ho mov na, ua mov sov so noj ntxuag thiab thiaj qab os. No yog dib na, dib rau nab tas rau dej na. Leej twg tsis tau noj dua ces peb sim ua noj na, ntxim qab tshaj plaws li na. Los nrog peb noj ua ke na. Nrog peb noj ua ke na, qab tshaj plaws li na. Ces ua ib hmo tav chim no li na, chim no tsaus ntuj ntais li na. Mus taj laj, mus ncig ncig taj laj ces yuav tau zaub los ua tav chim no ces twb tsaus ntuj lawm. Ces ua tau hmo lawm ces peb yuav noj hmo lawm na. Yog leej twg tsis tau noj los kuj mus sim ua noj na. Ces peb sib ntsib li no xwb, peb mam li sib ntsib dua na, mam sib ntsib dua nyob rau lwm daim video tshiab os.